a re ke thibang pele ke ithiba gore ke ithibe ke seka ka senya lekwalo la Aforika. Selo se lekwalo, selo se botshelo, selo se tlotlomatsa kgagaripota o itona Aforika ke go neela botshelo. Tota ga nka bo le motho ke ne ke tla go tlhabela ye dinaka ditshetlha. Aforika o sengwe le sengwe, Aforika o tlhaloso ya lorato, o tlhaloso ya botho, o tlhaloso ya kopano, o tsatsi le timolang marurumarang a letsatsi ke a rata Aforika. Aforika ya me ke rata ya montle ba gago jo bo sa feleng. Aforika o tlhonolofaditswe, lefatshe le tletse mamepele maswi, setso ke pelo gare ga gago, o tletse tlhare tsa malwetsi, o lefatshe le le letlileng mme ya ntsale, lefatshe le le humileng ka botho le lorato, o lefatshe le le ratwang ke pula tsa matlhogonolo, lefatshe la badimo ba me, lefatshe la bokamoso ba bana ba me, lefatshe le o tletseng dikolo, sediba sa metsi. Aforika o kopantse ditšhaba ka mefuta. Aforika fatshe la gamme, lorato la me lo tsepame, lo tiile o botlhokwa. Aforika ke a go rata. Aforika fatshe la gamme, lorato la me lo tsepame, lo tiile o botlhokwa. Aforika ke a go rata.